Walakin mi tesliḍ i ladan wis sin, anda d-iqqar ccix بعد حي على الفلاح, iqqar-d الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم, lmeɛna-is yekcem lweqt n lefjer. Di lweqt, melmi yekfa ccix ladan, yelha ad tebɛeḍ على كل حال، ترددين مع المؤذن bac ad tawiḍ lajer, yeɛni, wa tefkeḍ dduɛa n Nnabi صلى الله عليه وسلم: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Juste après, tzemreḍ ad tẓalleḍ les deux. Tzemreḍ ad tẓalleḍ lefjer, اللي هي umi qqaren ssunna rɣiba. Juste mi tfukeḍ, ternuḍ ṣṣbeḥ, yeɛni taẓallit n ṣṣbeḥ, yeɛni lfariḍa. Mbeɛd ruḥ ar lxedma-m, ruḥ ar ccɣel-im, ruḥ ad tuɣaleḍ s iḍes, ḍebber aqerru. Walakin ma tebɣiḍ ad terjuḍ kac 10 dqayeq, ulac deg-s ugur. Walakin tura kemmini ahat yezmer ad tẓalleḍ lefjer-agi, tenniḍ ssunna, wa ad tettekkiḍ akka ad terjuḍ, ad kem-yawi yiḍes. Ṣafi, atan iruḥ-am ṣṣbeḥ, iruḥ-am. Ṣafi, xaṭi, twalaḍ iman-im teɛyiḍ, tẓulleḍ kan taẓallit n lefjer, اللي هي السنة, rnu taẓallit n ṣṣbeḥ. Ad nkemmel aseqsi, tanemmirt, aseqsi wis sin daɣen i ɣ-d-iwwḍen. Anda i k-tenna weltma-tneɣ, terba-d, tesɛa la glycémie. Ala, walakin semmeḥ-iyi, mazal tagi, tenna-d ɣef yiwen wawal, tenna-k ma yella tekker-d qbel ad icerreq yiṭij. Dagi a weltma, ma tekker-d qbel ad icerreq yiṭij, walu kan s 5 n dqayeq, ad tẓalleḍ lefjer, wa ternuḍ ṣṣbeḥ. Ad tesdukkel. La, ad tesdukkel. Lefjer, sellem, mbeɛd rnu ṣṣbeḥ. Ur s-qqar ara, puisque tura qrib ad icerreq yiṭij, ad tt-ǧǧeɣ alamma yili wass, xaṭi. Walakin ma yella tekkreḍ-d juste s lweqt i d-icerreq yiṭij, xaṭi, dinna eǧǧ-it alamma ikemmel yiṭij, icerreq-d yiṭij waḥed 20 minutes, 20 dqiqa, dinna ad tẓalleḍ taẓallit n lferḍ, ṣṣbeḥ, wa ternuḍ mbeɛd rraɣiba neɣ ssunna, اللي هي lefjer. Tekkreḍ-d f 6:30 d lweqt, f 6:45 d lweqt, f 7 d lweqt, f 7:15 d lweqt, f 7:30 d lweqt. Tura ad d-hedreɣ f ccetwa-agi n tura, mačči deg unebdu. Akka, ma tekkreḍ f 7:30, f ثمانية غير عشرين, tzemreḍ ad tẓalleḍ lefjer, اللي هي السنة, ثم ternuḍ taẓallit n ṣṣbeḥ. Lmuhim, qbel ad icerreq yiṭij. Yerbeḥ. Tanemmirt a Docteur Bouizane. Nruḥ ar aseqsi n weltma-tneɣ i d-irban, tenna-k sɛiɣ iman-nni la glycémie neɣ sskeṛ. Txeddem l'insuline 3 wagguren, tenna-k tečča Remḍan imir-nni. Iḍḥa-tt-id d Remḍan, tenna-k amek ara xedmeɣ? Kemm a weltma di lweqt-nni tesɛiḍ leɛder. Kemmini من أصحاب الأعذار. Twalaḍ iman-im, bon, thelkeḍ, ur tezmireḍ ara, tesɛiḍ lḥeqq ad tefduḍ, am akken tesɛiḍ lḥeqq ad teǧǧeḍ alamma teḥliḍ. Ma yella yenna-yam ṭṭbib lehlak-agi mačči lehlak n lebda, tesɛiḍ lḥeqq ad terjuḍ aseggas, ɛamayen, tlata, surtout madam aql-ikem-id aseggas-nni terbiḍ-d, mbeɛd ad tessuṭuḍeḍ ɛamayen, ahat ad tuɣaleḍ daɣ ad terbuḍ, neɣ lweqt-nni yakk i tesɛiḍ leɛder, madam tamuḍint neɣ tesliḍ s tadist neɣ ad tessuṭuḍeḍ, di lweqt-nni yakk tesɛiḍ lḥeqq ur tettuẓumeḍ ara, ur tɣerrmeḍ ara ussan-im. Melmi tḥulfaḍ tuɣal-d tezmert-im s lǧehd-im, dinna ad teqḍuḍ ussan-im. Walakin ma d-akmi tefdiḍ-ten, xlaṣ, tefdiḍ-ten dayen. Ur ttxemmim ara fell-asen, kkes aɣbel i wul-im s tezmert-im. Tanemmirt a Docteur Bouizane. Mazal-aɣ dima yid-wen ɣef lmujin n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ar deqqal ad nuɣal daɣen deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ n tcerɛit n ddin. Dina, wahin Ṛṛadyu n Tizi Uzzu di tedwilt n tcerɛit n ddin, akked Docteur Bouizri Saɛid ad d-yerr ɣef useqsi-nwen. Ɣer yilem 29 12 90 44, yilem 29 12 90 41. Asiwel nniḍen, ar lxir. Allô. Ar lxir, merḥba. Allô, merḥba yes-m. Ar lxir. Lxir, madame, bɣiɣ ad steqsiɣ Docteur Bouizri, ulac aɣilif. Ulac aɣilif. Allô, lxir fell-awen, lxir a docteur. Ar lxir, lɛeslama. Allah yesselmek. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef tẓallit n lɛica. Tẓallit n lɛica, souvent, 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 kini ttẓallaɣ-tt s iɣimi, parce que ɛegguɣ toute la journée, debout daxel di la classe. Donc, 99% zemreɣ ad d-iniɣ s iɣimi ttẓallaɣ. Si ɛeggu, je peux pas me tenir debout, c'est quoi ça? Voilà, est-ce que yeǧuz neɣ ur yeǧuz ara? Je ne sais pas. Voilà. Madabiyya meḥsub i d-tessamḍ amek ara xedmeɣ. Ibeddi, zeɛma tbeddeḍ neɣ d rrukuɛ ur tezmireḍ ara neɣ d ssujud? C'est-à-dire mačči tikwal sɛuɣ les vertiges, tikwal ɛegguɣ dayen, tellement que beqqu ad ṭṭseɣ, ttḥulfuɣ même lxucuɛ ulac, ça c'est sûr, même lxucuɛ ulac. Allahu akbar, tacixet, tacixet, Allahu akbar. Ixuṣ mliḥ lxucuɛ. Timdin, ṣalat lfajr, y a pas de problème, ttenkareɣ avant même, et tout ça, xedmeɣ qiyam lleyl, mais ṣalat lɛica, ṣalat lɛica, ttafeɣ des difficultés. Voilà. Ṣaḥit. Tanemmirt. Dima iseqsiyen-nwen ɣer yilem 29 12 90 44, yilem 29 12 90 41, i wass-agi n lǧemɛa, tzemrem ad d-tsawlem i wakken ad testeqsim Docteur Bouizri. Ar lxir. Ar lxir. Merḥba yes-m. Mreḥba, bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Aql-ikem-id yid-s a weltma. Ccix, nekkini mačči Remḍan. Di ccher n Remḍan, mi teɣreq, ḥna lḥal swiɣ aman. Après, mi d-uɣaleɣ s axxam, ur zmireɣ ara. Dayen ur zmireɣ ara, kemmleɣ swiɣ aman. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ acu, Teswiḍ aman, teffudeḍ? Acu n ssebba? Amek? Acu n ssebba mi teswiḍ aman? Teffudeḍ kan, daya teffad? Ffudeɣ mliḥ, mliḥ, après dayen swiɣ. Zemreɣ ara dayen. Aha. Yiwen wass? Amek? Yiwen wass kan, yiwen wass. Yiwen wass, après mi iɛedda Remḍan-nni, dayen rriɣ-t, rriɣ nnhar-nni. Allah ibarek. Iman, sɛiɣ 18 n sna, tura ɛeddan ɛamayen ar 3 snin, bɣiɣ ad waliɣ amek. Allah ibarek, ṣaḥḥit, بارك الله فيك. Ad tṣelli trit. Tanemmirt. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Dima ɣer-neɣ ɣef lmujin n Ṛṛadyu n Tizi Wezzu, tadwilt n tcerɛit n ddin i d-ittuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 alamma d ttnaṣfa n wass. Ar lxir. Ar lxir a weltma. Aql-ikem-id tesrid yid-neɣ, ma tesɛiḍ kra iseqsiyen akked Docteur Bouizri. Maɛlic, qqim berra usawaḍ, akked gma-tneɣ Sliman. Ad d-nerr ɣef useqsi-agi i d-tenna weltma-tneɣ qbel, taẓallit n lɛica. Tenna-yak ttawḍeɣ-d ɛyiɣ, tban d taxeddamt, deg yiḍ tenna-yak ɛegguɣ maḍi, ur zmireɣ ara ad ẓẓleɣ s yiɣimi. Voilà. Weltma-tneɣ d tacixet, Allah ibarek, akk ass di la classe, s ibeddi, mais نعطيكم الصحة, parce que من الناحية المنهجية، يعني، mi ara ibedd ccix neɣ tacixet, akken i yelha bac ad tessiweḍ, يعني, tamussni-nni-ines i yigerdan, neɣ wigad iqqaren ar ɣur-s, yettɛawan cci-agi d waṭas, يعطيكم الصحة. Yelha lecyax yesɣarayen s ibeddi, mačči s iɣimi. Akka, بارك الله فيك. Walakin, tenna-k, bon, madam tameddit tettas-d teɛya, lɛica ur tezmir ara, ad teẓẓal s tɣimit, tesɛa le vertige, tesɛa. Ad am-iniɣ, di ccṛeɛ yella umi qqaren تخفيف الإبدال. Acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, ma yella yiwen ur yezmir ara ad iẓẓal s ibeddi, ima toujours, neɣ merra f zzman, c'est-à-dire, win ihelken tura, yehlek, yehlek, yeḥbes akk, winna, lḥayat-is akk ad tt-ikemmel, ad iẓẓal s iɣimi, am netta, am win yellan ibedd, madam netta yesɛa leɛder, من أصحاب الأعذار. النبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: صل قائما. يعني القيام في الصلاة واجب في حق القادر. Wagi قاعدة فقهية، في حق القادر، حكم فقهي، بمعنى yiwen ma yezmer ad ibedd, ur ibedd ara, ad s-yini wagi tdenbeḍ, mais ma yella kemmini ur tezmireḍ ara, ad kem-teṭṭef le vertige, teɛyiḍ, ur tezmireḍ ara, surtout si ad txedmeḍ, bien sûr, ass-nni ẓẓal s iɣimi, normal. Ssertaḥ ul-im, ssertaḥ lbal-im, kkes aɣbel i wul-im, wagi yekcem di bab التخفيفات، تخفيف الإبدال. Bnan-t lfuqaha f layat-nni n Ṛebbi: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Akka, ayɣer m-d-nniɣ awal-agi bac ad yertaḥ wul-im, bac ad terreḍ lbal-im ɣer lxucuɛ. Xaṭer lxucuɛ d netta i d ṛṛuḥ n tẓallit. Ṛebbi yenna-d: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Lxucuɛ, a weltma, si yeɛreḍ amek ad d-tawiḍ le maximum n ssebbat s ad txecɛeḍ. Parmi ssebbat-agi-ni, yeɛni ad terreḍ lbal-im i Leqran i teqqareḍ. Ma d-tiniḍ: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. Surat Fussilat. Lbal-im ara iruḥ amek d-ixleq Ṛebbi igenwan, amek d-ixleq Ṛebbi itran, amek d-ixleq Ṛebbi lebḥur, amek d-ixleq Ṛebbi leḍyur, lbal-im ad iruḥ ad itxecceɛ, aql-ikem-id ad tettweḥḥideḍ deg wayen i d-ixleq Ṛebbi, txelqit-is. Wagi ssebba, le premier facteur, ad txemmimeḍ deg wayen teqqareḍ. Ssebba tis snat, err di lbal-im belli taẓallit-agi ahat d tagi d taneggarut, ahat d tagi d taneggarut, xaṭer lmut, yiwet ssebba mačči d yiwet, ad kem-tɛiwen, xaṭer lukan ad neẓra akken ma nella, taẓallit taneggarut ad nemmet juste après, ya ḥasra, ad netxecceɛ d leɛjeb yakk. Tis tlata, ad teṭṭfeḍ amkan anda ulac anda ad d-tḥeyyeṣ, mačči deg usalon, anda arrac, igerdan, tilivizyuwat, radyuwat, lḥerk akk. Xaṭi, amkan yeɛni, akkagi, yetheddnen akka, ulac deg-s lɣaci ukada. Ṭabɛan ma yewseɛ uxxam-im, ncallah d axxam-im yewsɛen. Yeɛni تنظرين إلى محل، موقع الخشوع، yeɛni السجود مثلا. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli tamsalt n lxucuɛ tura cwiya fell-as, parce que d ṛṛuḥ n tẓallit. Ma yella d ssebba-agi tesɛiḍ les vertiges ur tezmireḍ ara, iǧuz bac ad tẓalleḍ s iɣimi. Mi tḥulfaḍ iman-im tzemreḍ, tzemreḍ. Di lemtel, ad tẓalleḍ lɛica, rrekɛa tamezwarut, bdu-tt s ibeddi. Allahu akbar, mbeɛd ɣer-d lfatiḥa, ɣer-d. Mbeɛd twalaḍ iman-im kan teɛyiḍ, tzemreḍ ad teqqimeḍ. Akersi rrif imkan, yeɛni, di deffir-m, bac am yishil. Am yishil, xaṭer bedd acu i tzemreḍ. Melmi tiwḍeḍ anda ur tezmireḍ ara, reyyeḥ. Yezmer ad tẓalleḍ rrekɛa tamezwarut s ibeddi, tlata rrekɛat tineggura s iɣimi. Mačči obligé mi tebdiḍ s ibeddi ilaq alma fukkent, neɣ mi tebdiḍ s iɣimi ilaq alma fukkent. Wagi c'est un point essentiel, xaṭer wigad iḥesben belli yebda s ibeddi, ilaq ad ikemmel s ibeddi, ur ad yeɣli, xaṭi. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Wa ad iqbel Rebbi a weltma, madam tẓalleḍ lefjer, Allah ibarek, xdem qiyam lleyl, ur tettu ara kan s ddeɛwet lxir, wa kem-iḥrez Rebbi. Ncallah, dima deg useqsi-nneɣ ɣef tiririt n Remḍan, taqcict-agi d-isawlen, tenna-yak ssebba teswa aman, terra-t mbeɛd mi yekfa Remḍan. Ɛamayen-agi. Allah ibarek, ma sha Allah. Tfudeḍ, لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. Ur tezmireḍ ara dayen, Rebbi ur ɣ-ikellef ara kter n tezmert-nneɣ. Mačči kan ala amuḍin, neɣ win ixedmen l'opération, neɣ tameṭṭut s tadist, neɣ d-yerban ara yeččen, xaṭi, mi ma d ili win meẓẓi, ṣṣeḥḥa-is, walakin ifud, ifud dayen. Tfudeḍ, anda fad-nni ur tezmireḍ ara ad tṣebreḍ akter, u Rebbi di Lqur'an yenna-d: لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ur ttḍurrut iman-nwen, ur tthuddut tazmert-nwen, ur ttarrat iman-nwen di ṭṭiq. Yenna-d di laya nniḍen: وما جعل عليكم في الدين من حرج. Rebbi ur ɣ-d-yefki ara ccṛeɛ bac a ɣ-iɛetteb, xaṭi, yefka-yaɣ-d ccṛeɛ bac a ɣ-iwelleh s abrid n sslama, ur tekki ndama. Kemmini teswiḍ, teffudeḍ, ɣas mbeɛd tkemmleḍ daɣ terniḍ cwiya daɣ teffudeḍ, terniḍ teswiḍ, normal, asmi iɛedda Remḍan, terriḍ yiwen wass, tɣermeḍ yiwen wass, dayen. Ddemma-inem zeddigit zdat Rebbi subḥan. Tanemmirt, Docteur Bouizid. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit n ddin. Wass-agi nejmeɛ ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, tzemrem akka ad d-tsiwlem u ad tseqsim, ama timsal n ddin n ddunit, wass-agi n lǧemɛa. Lxir. Lxir fell-awen. Merḥba yes-m. Allah yesselmek. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam, yerbeḥ. Axir. Muqel a ccix, nekkini, bon, ass-nneɣ tiḥdayin, ama d aqcic, ama d taqcict. Bon, fi wǧih lillah, i xeddmeɣ lxir ɣef wudem n Rebbi ɛzizen. Umbeɛd kecmen-d, bon, tella akka, tiḥdayin nniḍen, bɣant akk ad zewǧent ɣer Fransa. Aqal ma yella yeɣli-d wergaz ɣer Fransa, medden fkan isurdiyen. Nniɣ-as, ala, nniɣ-as, nekk xeddmeɣ ɣef wudem n Rebbi. Tella yiwet akka tefka-d s isurdiyen, 10 milyunen, 12 milyunen. Tenna-as, bon, yella wergaz, nniɣ-as, ẓriɣ, nekk ur zmireɣ ad kecmeɣ akk annect-agi. Nniɣ-as, nekk ur zmireɣ ad ttẓallaɣ et tout, ttuggadeɣ Rebbi sebḥanu. Tura wellah a ccix, yekcem-iyi-d lweswas, parce que tagi tenna-yi-d, bon, ad m-d-fkeɣ isurdiyen-ik, en cas, mi teɛqeb, ad d-terreḍ isurdiyen. Nniɣ-as, nekk ur zmireɣ a ccix, nniɣ-as, ad feqdeɣ akk annect-agi, ur zmireɣ ara annect-agi. Tura i d-tefkiḍ le conseil f annect-agi, yerna ad d-tiniḍ i tlawin-agi yettefkanin s isurdiyen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, barakallahu fik. Allah yesselmek. Ṣaḥ. Tanemmirt. Ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, dima ɣer iseqsiyen-nwen i tṣebḥit-agi n lǧemɛa, akked Docteur Bouizri, srid i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen. Asiwel nniḍen, lxir. Lxir, merḥba. Lxir, merḥba. Bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix Bouizri. Yerbeḥ, aql-ikem-id akked-s. Lxir, lxir a Ccix. Lxir, ɛeslama. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ. Ccɣel nekkini ffuɣeɣ aṭas, umbeɛd cwiya kan akkagi, deɛɛuɣ kan aṭas i warraw-iw, neɣ argaz-iw, neɣ à chaque fois, tesma, mi ruḥeɣ ad dɛuɣ, ttasent-d ḥaca yir ddeɛwat, Allah yesturna. Après, ur ẓriɣ ara acu ara xedmeɣ. Yerna ma ulac aɣilif, i yi-d-tefkeḍ numéro-inek, axaṭer llant temsal, ɣef waya ad k-id-sseqsiɣ. Yerbeḥ, qqim akked umeddakel-nneɣ Sliman Mecqan, berra usawaḍ, ad d-nerr ɣef useqsi-agi daɣen i ɣ-d-tefkiḍ. Ad nebdu, ma ihwa-yak, s useqsi-agi i ɣ-d-iwwḍen si leɛḍil daɣen, Sliman, ma yella useqsi nniḍen, xas sɛeddi-t-id. Ad neqqim yid-wen dima, akka i k-tenna tmeṭṭut-agi, tenna-yak nekkini ttbeggiɣ tilawin, akka. Tezmer akkagi, i zzwaǧ n leḥlal, txeddem akkagi gar wergaz akked tmeṭṭut i wakken ad zewǧen. Nɛam a weltma, am d-iniɣ seg wul yeṣfan, wallahi ar yessefraḥeḍ, wallah. Ur iḥettem ula yiwen ad galleɣ, xaṭer ma tecfiḍ a weltma, xi Racid nehder-d acḥal iberdan, qqar-d llan wigad issefraɣen zzwaǧ. Llan wigad issefraɣen. Ma walan yiwet n teqcict teqsed-itt-id yiwet n tfamilt i zzwaǧ n leḥlal, llan wigad ikeččmen, am win ikeččmen gar iccer d uksum, ad sferɣen zzwaǧ-agi, ad s-inin d yir tafamilt, d yir taqcict, d yir, tagi tqerreḥ ul, tjerreḥ ul, ṣṣeḥ. Kemmini, aɛṭikem ṣṣeḥ. Ama d kemmini, ama d wigad yellan am kemmini, yeɛni yettɛawanen tiḥdayin bac ad jewjent, am ibarek Rebbi, wa am yefk Rebbi sser d liser, wa kem-iḥrez Rebbi ddunit laxert. Yegra-d. Ma d tigad-agi, tagi d-yennan ukada idrimen, ukada ɣer Fransa, wali. Ma tessekneḍ taqcict i yiwen, ama yettɛici di Lezzayer, ama yettɛici di Fransa, ama yettɛici di Sɛudiya neɣ di Tunes, kif kif. Tesɛiḍ tamussni, di tfamilt-im, neɣ d lǧira-im, neɣ acu, tufiḍ lexbar, bɣan ad jewjen i mmi-tsen, tessekneḍ-asen taqcict-agi, anda yella wagi, ad kem-iɛiwen Rebbi. Ur m-d-iniɣ tesɛiḍ lajer d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. Win akk ara iɛiwnen ilmeẓyen bac ad xedmen, surtout tiḥdayin, di zzman-agi-nneɣ yesɛa lajer d ameqqran mebla tilisa. Barakallahu fik. Yegra-d akk lecɣal-agi, idrimen ukada la, mačči d ttjara. Nek llant tigad ixeddmen. Mim tigad-agi s-d-iqqaren. Axaṭer llant tigad ixeddmen akka d tidet, mbeɛd mim tiḥdayin-agi msakit, uɣalent tekcem-asent allaɣ-nsent. Ṣafi tuɣal tettawam, ḍebber-iyi-d, ad am-d-fkeɣ idrimen, devise neɣ acu. Tigad-agi akk d leḥram. Amdan ikerrem-it Rebbi, ولقد كرمنا بني آدم. وكرامة الإنسان في آدميته. Amdan mačči d sselɛa, mačči d lmateryal. Ur ilaq ara neǧǧ daymen aqelmun ad yuɣal s iḍarren, ad ineqlab kullec, xaṭi. Taqcict-nni tesɛa lḥerma, tesɛa lqima, tesɛa lkarama-ines, s lḥerma-ines, mačči d sselɛa ad tettnuzu. U kemmini, daɣ kif kif. Ur ilaq ara ad yuɣal imdanen ad yuɣal smeḥya ma gad isem-is, les agences-agi n yexxamen. Iruḥ yiwen ad s-iḍebber-iyi-d axxam, ad kruɣ axxam neɣ d axxam, wid yawan pourcentage neɣ la, xaṭi. Bnadem d bnadem s lqima-s, s ccan-is, s lḥerma-s, ilaq ad nemyeḥdar ay atmaten, a tiyessetmatin. Tigad-agi, ad tent-id-yehdu Rebbi, d ay zemreɣ ad d-iniɣ, di tcerɛit d leḥram acu xeddment akka, d leḥram, ha-t-a kan. Yegra-d, ma yella kemmini mdin, kemm n tayeḍ, tɛawen taqcict, mi texdem axxam, terbeḥ, ukada. Tefka-as-d un cadeau, dagi ijuz. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, تهادوا تحابوا. Mačči donnant donnant, mačči d ccerṭ. Ma mačči d ccerṭ, d leḥlal. Yeɛni, ma mačči d ccerṭ. Après, mi texdem axxam, thenna, tebɣa ad m-d-tehdu akadu, ur s-qqar ara, madam d nekk i d ssebba n zzwaǧ-im, dɣa ur qebbleɣ ara akadu-inem. Xaṭi, dagi qbel-it. Tɛuzz-it. Tɛuzz-ikem d leḥlal 100%. Akka weltma, ncallah tiɣri-agi tewweḍ akk ar tigad ixeddmen lecɣal-agi s yidrimen. Ad sent-iniɣ ad kent-ihdu Rebbi, ḥadremt, ilaq ad tḥezzbemt, ilaq ad teḥṣumt belli ayen txeddmemt akka d leḥram. Ma tebɣamt ayen ilhan, akken i xir, ɛiwnemt tullas ad xedment ixxamen, wa kent-iḥrez Rebbi, i wudem n Rebbi, win ixedmen taɣawsa, yiwen ccɣel, i wudem n Rebbi, ad t-yaf yawm lqiyama, tettraǧu d aɛwin, akken d-yenna Rebbi di Lqur'an, yenna-d: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Dima kaf Rebbi, dima aql-aɣ deg iseqsiyen-nwen, ad nuɣal ɣer useqsi n weltma-tneɣ, nni ireffu aṭas, ayen i tt-yettaǧǧan akka, tikwal ɣef warraw-is, ɣef urgaz-is, teqqar-d akkagi, akka i d-nehnek, nettat d taqemmuct-is, kna kda yesṭerna. Ṣafi, acu ad d-tiniḍ di temsalt-agi? Ncallah, acu am-iniɣ a weltma, yeɛni, subḥan Allah, lɛebd mi ara yerfu, mi ara yerfu, mi ara yefqeɛ, neɣ mi ara yezɛef, yettfibli di lweqt-nni, ad yili faible, yeḍɛef. Mi yeḍɛef, cciṭan yettwali les moments-agi de faiblesse, yeɛni mi yeḍɛef bnadem, dɣa ad s-d-yawi siwa ayen icemten, ad s-d-yawi les idées noires, yeɛni lafkar akk tiberkanin yakk, neɣ ad s-d-yawi ddeɛwat ccer, netta di lweqt-nni akken i d-izɛef mmi-m neɣ yelli-m neɣ argaz-im, ur as-tiniḍ di lemtel, ruḥ awer d-tuɣaleḍ, in-as, k-yefka Rebbi sser d liser. Ncallah ad k-iḥrez Rebbi, ncallah. Ssufɣeḍ-d zzɛaf-nni, xaṭer zzɛaf-nni ma d-yeffeɣ s isuɣan, yeffeɣ-d. Yessufeɣ-it-id d awal n lxir, d awal ziḍen, d ddeɛwet n lxir, mačči d ayen nniḍen. D ayen zemreɣ ad m-d-iniɣ ama f dderya-m, ama f urgaz-im. Di ccreɛ, ccreɛ yenna-d ur iǧuz ara bnadem ad yesruḥu ddeɛwat n ccer. Ayɣer? Ad nedɛu s lxir. Madam yella lxir, acimi ad nedɛu s ddeɛwet n ccer? Yerna ma yella mmi-m-nni yessexṣer neɣ argaz-im yessexṣer, ma terriḍ-as ddeɛwet n ccer, acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, ad s-tkemmleḍ ɣer txeṣṣart. Ça veut dire tebɣiḍ lexṣara. U Ṛebbi yenna-d: ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وتعاونوا على البر والتقوى. Mɛawanet f ayen ilhan, f lxir, f ayen ilhan. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. U tis snat, lukan ad iqbel Ṛebbi di lweqt-nni. Lukan ad iqbel di lweqt-nni, ad d-teɣliḍ lweqt n listijaba, llant lewqat di d-iqbel Ṛebbi subḥanahu. Ṣṣeḥ, ddeɛwat-agi, xas ddeɛwat n ccer yezmer ad t-id-iqbel. Naɛam, naɛam, yezmer. Ɛla kulli ḥal, llant laḥadit i ɣ-d-yessefhmen belli Ṛebbi subḥanahu yessen amdan, d netta i t-id-ixelqen, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. Walakin tteḥdir daymen yella. Ṛebbi